Fryslân 567 at holding point runway 08, fully ready for departure. Wêr fleane we hinne? Wy fleane no nei Venetië. Dêr gean we straks lannen. Toen ik 42 jier wie, toen krige ik in buorman njonken my wenjen en dy wie gek mei Flight Simulator. En ik hie sels altyd wol wat bezich mei kompjûters, dat se reparearren en sokse dingen. En dy hat my eigentlik it firus oanstutsen. En dy hobby is steeds grutter wurden. Sitte we hjir no ek yn in echte cockpit? No, hy liket echt wol wat op de Boeing 737 sa't it echt ek is. Alle ynstruminten werke ek itselde as yn de Boeing 737. Dus wat dat betreft eigentlik itselde. As je sa oan it fleanen binne, fiele je je dan ek echt in piloat? Ja, dan fiel ik my hielendal ynleefd as piloat, ja. En wat fine je sa moai oan it fleanen? Ja, de frijheid en ek mei de apparatuer bezich te wêzen. We leare elke kear in stikje mear. Bin eigentlik foar niks ôf begûn. En no sit ik yn in Boeing 737 te fleanen. Ik krij ek wol in echte piloat wol ris even mei te fleanen. En dêr leare we ek wer hiele protte fan. Soene jo in echte Boeing bestjoere kinne? No ja, dat freegje my wolris faker. Ik sis altyd no hielendal echt noch net. Mar it giet wol fier. Ik tink wol fan 80% dat we wol fleane kinne. Kwa berop, ik werk by it Wetterskip Fryslân. En froeger bin ik begûn as muskrottebestrider. Dat is hiel wat oars. En dat is altyd yn de natuer. Hiene je no yn it echte libben ek graach piloat west? Ja, dat wurdt my wolris faak frege. Ik, ja, ik tink fan echt piloat miskien net, mar wolris yn in lyts fleantúchje, dat hie ik noch wol graach wold. En sit dat der ek noch yn? Nee, ik tink it net mear. Nee. Ik flean mei myn wurk wol mei de drone, dêr doch ik wol dingen fan, mar echt fleanen net. En ha jo no ek it gefoel dat je fanôf de Gerdyk de hiele wrâld oer kinne? Ja, ik, ik flean ek de hiele wrâld oer en dan kom ik jûns wer yn 'e hûs en sis tsjin myn frou, no ik bin wer thús, ik bin wer even nei Venetië west, of ergens oars hinne. En dan sis ik altyd, mar we sliepe altyd wer yn je eigen bedsje, jûns.